ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯁꯂꯥꯏ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯖꯗꯨꯅ ꯀꯦꯔꯣꯂꯤꯅꯥ ꯈꯥꯏꯗꯦꯝꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯍꯦꯂꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅ D.N. Khuman꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯔꯛꯂꯒꯦ, ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩ ꯂꯥꯏꯒ ꯃꯤꯒ ꯇꯣꯠꯅ ꯇꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯕꯨ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯣꯏ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ 8ꯀꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯌꯥꯏꯃ ꯑꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯌꯥꯏꯃ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯩ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯆꯥꯛꯊꯥꯛ ꯇꯥꯟꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯋꯥꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯩꯕꯥꯛꯇꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯊꯦꯡꯅꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯖꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯜꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ: "ꯏꯄꯥ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯜ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯃꯣꯝ ꯑꯣꯏꯕꯤꯅ ꯏꯄꯥꯗ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇꯕꯨ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦꯗꯣ꯫ ꯏꯄꯥꯅ ꯍꯦꯟꯅꯕꯨꯗꯤ ꯈꯪꯕꯤꯔꯝꯂꯅꯤ." "ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯃꯣꯝ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨꯕꯨ? ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯏꯄꯥꯗ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ." "ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯃꯣꯝꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯁꯦ ꯍꯥꯏꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯅꯃꯣꯝ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯃꯍꯩ ꯈꯔ ꯄꯤꯅꯕꯤꯌꯨꯗꯣ꯫ ꯅꯃꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯗ ꯎꯍꯟꯅꯤꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯎꯍꯟꯕ, ꯎꯍꯟꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯒꯅ ꯎꯍꯟꯗꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯃꯣꯝꯅ ꯆꯠꯅꯤꯡꯕ ꯌꯧꯅꯤꯡꯕ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯌꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯍꯩ ꯑꯗꯣ ꯄꯤꯅꯕꯤꯌꯨꯗ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ." "ꯑꯣ, ꯏꯃꯣꯝ ꯌꯥꯏꯃ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦꯀꯣ꯫ ꯏꯄꯥꯗꯤ ꯑꯔꯨꯕ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯗꯧꯕ ꯃꯥꯜꯂꯨꯔꯦꯅꯦ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯉꯁꯤ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯏꯃꯣꯝꯅ ꯅꯤꯡꯖꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯊꯨꯡꯖꯔꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯣꯝꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕ ꯃꯍꯩ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯏꯄꯥꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯥꯛꯇꯅ ꯄꯤꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯣ ꯍꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯥꯄꯟ ꯀꯥꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯃꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯑꯋꯥ ꯍꯣꯏꯖꯣꯡ ꯂꯥꯡꯍꯟꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ꯫ ꯏꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕꯁꯦ ꯏꯃꯣꯝꯅ ꯀꯥꯎꯒꯅꯨꯀꯣ, ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯃꯣꯝ." "ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯌꯥꯊꯪ ꯑꯗꯨ ꯍꯤꯛꯇꯣꯛꯆꯔꯣꯏ ꯅꯃꯣꯝꯅ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯌꯥꯏꯃꯗ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯜꯅ ꯃꯍꯩ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯌꯥꯏꯃꯗꯣ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟ ꯄꯥꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯧꯅꯤꯡꯕ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯌꯧꯕ ꯉꯝꯂꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯠꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯆꯤꯡꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯅꯨꯄꯥ 4ꯅ ꯎꯖꯥꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯀꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯨꯄꯥ 4ꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅꯗꯤ ꯎꯍꯟꯗꯕꯤꯗ ꯃꯣꯏ 4ꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯣꯏ 4ꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯕ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ: "ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯍꯨꯝ, ꯎꯖꯥꯎꯁꯤ ꯌꯥꯟꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ 4 ꯃꯇꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯪꯂꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯟꯗꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯊꯦꯡꯅꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅ ꯌꯥꯜꯂꯁꯤꯀꯣ꯫ ꯎꯁꯤꯁꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯩꯈꯣই 4ꯅ ꯀꯣꯏꯕꯗꯁꯨ ꯊꯨꯡꯉꯣꯏꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ 4ꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕ, ꯅꯪ ꯍꯥꯟꯅ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯦ ꯀꯛꯄ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯧꯔꯣ꯫ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯛꯀꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ 4ꯗꯣ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯞꯅꯕ ꯀꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔꯝꯗꯥꯏ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯅꯈꯤ꯫ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ 4ꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯀꯅꯥꯒꯤꯗ ꯆꯪꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯈꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯩ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕꯅ ꯆꯨꯝ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯐꯛꯂꯥꯡꯗ ꯅꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯂꯩꯔꯪ ꯃꯩ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯣ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯍꯤꯞꯂꯤꯕ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ "ꯏꯃꯥ, ꯅꯥꯕ ꯈꯔ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕꯣ? ꯏꯃꯥꯅ ꯁꯨꯝ ꯅꯥꯔꯒ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯅꯆꯥ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ꯫ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯂꯁꯨ ꯆꯠꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ, ꯃꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯣ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕꯁꯦ ꯐꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯫
Imagi inunganba nangonda mina laknarini. Isasi pukpai khara pangi haibaduda moina ne panghaida hairibani. Moina hairasu nupiga pusilakpa yadriko. Isa matam yamna wali. Hoiba ado ima ngasido yam wai. Ujau pambi yalubade. Ado ima moi ahumdi singjang paibasu haite. Aina anamba u pambido kaklini. Ado ima aina chak thongbase chababu yaribro. Imagi inunganba ichana thongba cha insangbu haute haibro. Isana ne hu haplaga thonglabasu imagi ifamdadi hauna chagani. Ado chapu mahido kanglamnani chak thongluro thengkiba tare. Inunganba amuk chaksangda laktuna chak thongba haurami. Maini na tawrisina ne sukchak chakteba mai khunu marol ama sing sisu ngasai ayu kharambaduni ne aidi bako. Asumna machinda murum sonduna leijai. Amaromda chum onduna phaklangda naptuna leiriba Heloi nupi adunadi loina tarami. Aduga asumnaksu khanjai. Oh, nupasidi pangbo oireko. Aidi khanbu khaludi. Mama macha khak oira male leirisisu. Mama asisu nahari boireko. Nupase masakna marolama aibu nupasida to ekta lesilasirane. Yadri nupasigi mawung hani yengkike. Oh, chak thongini ne tawrisina chak na oina thongma leire. Singsisu chaktrini. Masidi eigi mitrangdo ekta sisinarake. Nupasigi chak ase mai chaktrasu mullo. Aduga insangsu mama machana chaba yaba ahauba ama oiro. Asumna hek haibaga chak ado loirami. Inunganbadi kaisu khangde. Asumna ngahaki matung chak munbagi madam thoklakpa aduda haraujai. Insang amu thonglami. Adubu thangatpaga munbagi manam lakpadagi makhum hangduna yenglubada insangsu munduna leirami. Inunganbadi yamna haraurami. Cha insing thuna mulakpa sida. Adubu karamno oiraklibano haibagi wakhalga mangonda changde. Asumna numidang ado mama macha chak adu hauna charaduna pothakirami. Mathangi numitni inunganba thabak chatawbanina chak ngana thongnanaba hotnari. Inunganba hathu tawbaduda chak thongnanaba chapu ado mahi hapki hotnaringai khutpai chetna paihodabana makhada tarami. Chapu tabagi makhol aduda phaklangna naplamba Heloina olaba chumdo khangprek khangna phaklangdagi masu tarai. Ayo kari makhon osikidubo yakta nungaina tumjarakpasida amuk khangalisibo. Ayo ima ayo igi khosijuba mapangal yaudra malin chapu si phawba cheksinna paiba ngamhodebase. Oh, masigi pakhang pangjawsina oireko. Pangzarasu masak phajai thabakal marau laite kanade magi sakse khara thuna loinanaba ai mate hekta phangsilage. Asi khanduna Heloi nupido chaksangda changlai. Inunganbasu chakto thangatlamaga mafi marol setpa magi kada changki. Tanja aduda Heloi nupiduna cha insang thongba loikre. Inunganba loisinba loiraga chak ado amuk yengsinba changlai. Matam aduda cha insang thongba loireduna mai adusu mutlaga leirami. Inunganba haraurami. Chak ado mamagi khara khaklamlaga mabuk thanna charami. Aduga thabak suba thoglai. Aduga magi marup singdo ngaijari. Ngahak ngairiba matung makhoi ahumdusu lai. Aduga makhoi punna thabak chatlami. Thabak mafam yaurabada makhoigi manungda chahi khara hanba ama yaurami. Nupa aduna asumna hairai.
Inungan ba? Uzawo se haujikti makak ahum thokna kaklaga khaiga dobani ko. Khaiba loiraba batung aikhoi mari yena dobani. Ado aikhoi ahum deidi inauna heli kanbase. Aduna nang hana makak ahum thokna ko. Aduga ne khaibadana aikhoi ahumna khairake. Hoida yaida. Ado khaiba kandadi ai yahulanu ko. Kakpusibudi kaklage. Asi hainabadagi inunganba magi singjangaduna khaiba horai. Matamaduda Heloi nupiduna nupa ahumduda yamna saurami. Adubu inunganbagi pangal wadanabani haiduna Heloi nupiduna chauraba kallaba ujawado amuk-amuktang singjangna kakpada pat-pat-tatna tumhallami. Makhoi ahumado inunganbada maya kakhai yenglami. Inunganbadi ujawadu makak-makak kakpa loikre. Madu loirabada makhoi ahumda khainanaba hairami. Matamadudasu makhoi ahumna inunganbada khainanaba hairami. Inunganbasu harauna khairami. Inunganbagi matawadu ubada makhoi ahumdo kiba phaurami. Maramaduna inunganbada sing khaiba singdo matomdo oizaro hairamlaga mayumda makhoi ahumdo chenki. Makhoi loina chenkrabada inunganbana asumna machinda hairami. Ai, korino moyumsina kanna chenkrisiba. Aingondasu hairamde. Kaino kaidobu yarazanone. Asumna machin thokna hairui. Matamaduda Heloi yaimado nupi inkhalaklibi amagi saklonda thoraktuna asumna hairi. Ho moi ahumdo aina tankibani mabuk phattabagi. Ha, kaiya kanano na? Ai, nasakka yam phaje. Kanano nangbo? Ho aiburo. Aisa nangi nupi ni. Ngasidagi nangi nupi oiredoine. Khangabo? Ngamara yaroi kaishu. Mi imana yaroi. Ngarang su yade. Nupi thiba yakhiroi angang oiri haiye. Ai di ngamoi ko. Ngamdaba yaroi. Aina haisa yadaba tawjanu. Ai sauradi hauzik namangsida hinjaba maya acho-achobada kaurora ha. Ngamoi kaurokano. Aidine hinjaba se kizayeba. Moidi migi sadongdo yam pamna chai hainayeba. Kaurokano ko. Adudi nang aina haibada yaro ko. Khoini ngasidagi leiminaraseba ko. Aina noida leiradi nungtigi ahawba sasani. Mayam supisadoini. Adudi ai mada hana hungukige ko. Adwa nang sida leiramgera. Ngamaroi nupi aibu lamang sida leihoro kaina ngamoijo. Umang sidagi sa kai thoraklaga aibu chakradi nang ai singma ngamgadro. Ash, adudine. Hoi, lao yare. Ado singa khaiba mayamse ai mapun nama semlaga purake. Ngayu ko. Ho singdo aina hinjaba kauraga puhalaklagi. Nangna amu wana pudoi saru. Ash, nangi hinjaba do palakanu ba. Kijayeba ai. Ho kaisu tawroye kigano. Hinjaba do aigi marupni. Nangwanda kaisu tawba yaroina haiduini. Hoi. Ado nangi ming hana hayo. Nangi ming khangdri. Ho aigi mingdi yaima kawe. Ado imada nangna yanaba hayo ko. Hek yadraba aina hinjabada jahandoini nang. Ash, nangi hinjabado mathang panglanoba. Imada aina hari khayabaneba. Ai hainageba. Hoi, adumaina hairadi ai hinjabado palaroi ko. Ado nangi singa khaibase horel nundang aigi marupsingda puhalaklage. Haujikti khoini yumda halase. Thenkreba. Lao. Inunganbado Heloi nupi asigi wahai watada pangtharaduna Heloi nupi adu magi mayumda purai. Mayum lakpagi lambida Heloi nupi duga asum wari saraga lakpani.
Matam aduda ngasai magi marup ahumdusu inunganba laklabra khangningduna mayumda lakpada lambida lakliba inunganbadu urami. Inunganbadi Heloi nupiduga wari sanaraga noktanaga tawraga harauna lakli. Madu ubada makhoi ahumduna sumna hainai. Maro, yengune, tu, inunganbise, ngawra malene. Mi kanamtasu yaudana, matumda wari sarise, yengune, tu. Aikhoi magi mayumna changlagumse, inunganbana ngawrise, aikhoi damu tainaraknaniba, ko, lao, aikhoi hum yumda halase. Asumna fattaba makhoi ahumado aranba tarani pakhatpadagi mayum-mayumda amuk hanaki. Inunganba mayum yaurabada mamagi manakta changduna asumna hairei. Imau, tabro ima. Hai, imagi inunganba, kaidaure, aduk tapna kauribade. Ha, kaidauragi jabo. Ima, nupi ima puri haiba, masakka kupajamni he ima. Imagi bunga, imada mo phagi taurano. Nangnabo kanagi karaidagi nupi purakadoribage. Se, adugi sarukne ising khara lumuko. Ima khong kutkase mukta hamgeba. Ash, ima mina haije thajadeba. Asingkini puri haiba. Thajadragana koksilake kwa. Oh, yaima. Lao, imana yare. Lao chango. Heloi nupidusu mamagi numaita uhalami. Aduga asumna hairei. Ima, namauna khurumjari. Ibung inunganbana hairibase. Asingbani ima. Ibema. Isa apangbasibu imhogadi karamna thengnarakliba. Ima, mahakse aina nusijaba kuirabani. Ngasi tanjanana thengnaruri. Aduda sum yumsida laklabani ima. Oh, phare adudi. Ado, nahaki ima babadadi pause khangramkiroine. Aduna kanana pau pirugane. Imasu isangamdaba kuire. Kum laina mahek nasilakpasidagi. Ima, adugidi haidrasu yarani. Aigi ipa amadi ima animag leikidre. Itomdani leiribase. Aduna haidrabasu yarani ima. Oh, ima baba leikidre haiba. Phare. Ngasidagi yumsida aikhoi punna harauna leiminaba haibaduni. Ado taribra imagi bunga. Numitsu tadri. Nundangi singkhairam kiroi. Khara khaidoklo. Adugane nganna imauga wari saraga pothanaba. Asumna haibadagi inunganba singkhairami. Singkhaiba loirabada chaksangda puraktuna thamlami. Aduga inunganbana yaimabu yenglai. Matam aduda Heloi nupido mamagi kadagi thorai. Yaima, imaga kai wari saruino. Aisha pangbani na hairakbra. Oh, haide. Pangsu pangdana pangi haiba yabra angawbasidi. Adisarune lao chak thominarurase. Ado ngasidaidi imaga ikoi ahum haubada charasiko. Asumna numirasidagi inunganbana Heloi nupi yaimabu magi nupi oina oirami. Heloi nupiduna inunganbaga leiminare khanglabada laining thawsararena mamom yaimada thawzan irikikpirakhi. Mapa laining thawna chanbirabada hojikti inunganbagi imung nungaiba imung amu oirakle. Panglamba inunganbasu Heloi nupiduna asingba mi ama oihenbire. Aduga mamagi anabadusu pahanbire. Khulladuda makhoigi yumna konungumna oiri. Yengbada awatpa amata yawda phasai. Asumna matam kharagi matungni nongma Heloi nupiduna mapuroiba inunganbada asumna hairei.
ꯇꯥꯔꯤꯕꯣ? ꯋꯥ ꯑꯃꯗ ꯇꯥꯟꯅꯁꯤꯕ, ꯑꯝꯇ ꯆꯪꯉꯛꯑꯣ. ꯌꯥꯏꯃ, ꯀꯩ ꯋꯥꯅꯣ ꯇꯥꯟꯅꯗꯣꯏꯁꯦ? ꯍꯥꯏꯌꯣ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯑꯗꯨꯕꯨꯔꯣ, ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯪꯆꯤꯠ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ. ꯃꯤꯠ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯡꯒꯗꯧꯕ. ꯌꯥꯏꯃ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯤꯠ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯡꯕꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯗꯨꯝꯕ ꯑꯔꯨꯕ ꯋꯥꯗꯣ ꯍꯥꯏꯅꯣꯕ, ꯑꯩ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ. ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯣ? ꯑꯁꯤꯐꯥꯎ ꯈꯪꯗꯦ, ꯀꯩ ꯅꯨꯄꯥꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ? ꯍꯣ, ꯑꯗꯨꯕꯨꯔꯣ, ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯤꯕꯨꯛꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯦꯡꯂꯕ ꯃꯅꯤꯁꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯪꯆꯤꯠꯇꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯗ ꯈꯣꯡꯗꯥꯔꯛꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ. ꯑꯣꯍꯣ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦꯀꯣ. ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯐꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ? ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯏꯃ, ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯪꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ. ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯅꯍꯥꯛꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ? ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯏ. ꯍꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯦꯂꯣꯏꯅꯤꯗꯅ. ꯅꯠꯇꯦ, ꯁꯣꯏꯈꯤꯕꯅꯦ. ꯌꯥꯏꯃ, ꯀꯔꯤ ꯁꯣꯏꯔꯒꯦ? ꯑꯗꯨꯕꯨꯔꯣ, ꯑꯩ ꯍꯦꯂꯣꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ. ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ. ꯌꯥꯏꯃ, ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯤ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯕꯣ? ꯍꯥ, ꯀꯩꯅꯣꯕ? ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯁꯦ. ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯨ. ꯏꯄꯥ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯣ ꯍꯪꯂꯨꯔꯁꯤ. ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕꯁꯨ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯍꯩ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟ ꯌꯧꯔꯝꯂꯤ. ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯏ. ꯌꯥꯏꯃ, ꯀꯥꯏꯗꯅꯣ ꯈꯣꯏꯅꯤꯅ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯏꯄꯥ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯁꯥꯏꯒꯣꯟꯗꯅꯤ. ꯉꯥꯏꯌꯣ, ꯏꯄꯥ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ. ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯜ ꯊꯣꯔꯛꯂꯕꯗ ꯃꯃꯣꯝ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯌꯥꯏꯃꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯣꯛꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯩ. ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕꯁꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯩ. ꯏꯄꯥ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯅꯃꯣꯝꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯋꯥꯏꯊꯨꯡꯅꯖꯔꯦ. ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯄꯨꯝꯕꯗꯣ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯛ ꯇꯥꯛꯆꯔꯨꯔꯦ. ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ. ꯑꯣ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦꯀꯣ ꯏꯃꯣ. ꯇꯥꯎ, ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ. ꯌꯥꯏꯃ, ꯅꯍꯥꯛꯁꯦ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯅꯥꯒ ꯌꯨꯝꯂꯦꯠ ꯆꯥꯔ ꯇꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯩ. ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯥꯒ ꯋꯥꯏꯊꯨꯡꯅꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕ, ꯏꯃꯣꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ. ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩꯅꯤ. ꯏꯄꯥ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯅꯅꯥꯏꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨꯗꯣ. ꯅꯅꯥꯏꯗꯤ ꯌꯥꯏꯃꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯐꯥꯒꯤ ꯃꯥꯜꯂꯨꯔꯦ. ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯈꯪꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤ. ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕꯅ ꯌꯥꯏꯃꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯌꯥꯏꯃ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ. ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯈꯪꯂꯕ ꯑꯁꯤꯗꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯦꯜꯂꯛꯑꯦ. ꯑꯗꯣ ꯅꯁꯥꯁꯨ ꯋꯥꯏ ꯁꯪꯗꯕꯅꯤꯅ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯡꯒꯠꯄꯤꯔꯨꯔꯒꯦ. ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯣꯊꯥꯔꯝꯃꯨꯀꯣ. ꯑꯁ, ꯌꯥꯔꯦ, ꯍꯩꯄꯥ ꯁꯥꯔꯅꯨ. ꯆꯥꯛꯐꯥꯎ ꯊꯣꯡꯕ ꯍꯩꯇꯕ ꯅꯪꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯉꯗꯤ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯂꯩꯅꯥ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯇꯥꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯈꯣꯏꯅꯤ ꯊꯣꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯨꯔꯁꯤ. ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯂꯣꯏꯊꯣꯛꯀꯦ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯨꯝꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯌꯥꯏꯃꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯐꯪꯖꯈꯤ. ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯐꯪꯖꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯃꯁꯨ ꯐꯪꯖꯔꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯥꯏꯃꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯍꯤ 19 ꯃꯇꯨꯡꯅꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯄꯨꯡꯀꯛ ꯐꯥꯔꯛꯂꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯟꯗꯤ ꯂꯨꯒꯅꯤ ꯅꯥꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯖꯗꯦ. ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯅꯥꯗ ꯍꯥꯞꯄꯤꯗꯦ. ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ
निंथौ मचा नुपीगी नुपा खन्नी हाइबगी पाउना लेबाक पुनबा सिनबा थुंगना तानारमी अदुदसु नतना मजा इबेमना खोइदादुना लुहोंगलिबा मिसकदुदा लेबाक निंथौगी फमथोन पीनी हाइनसु हाइरमी पावदु याइफबसु तारमी पावदु तारबदा याइफबा कोनुंगदा चत्तुना लाइबक सांगिंगनिंबा फौजे अदुबो ममा मपाना चटके हाइबा यारोय खनबना ममा मपा ताकलमदा हायेंग नोंगानबगा चटलगे हाइना खनजै हायेंसे अंगनबा मतमदगी खोंगसालगे अदुबो खोंगरा चटलबदी नुमित चुप्पा मा चटलबसु यौरोय खरम तौनी असिदे होइदा थोअबा मा लाक्चरसनी नुपानबो असी खंदुना नुमित अदो हौखिबा ngairami मथंगी नुमितनी याइफबा ममा मपादा ताकलमदा कोनुंग तमना चटखी ममा मपासु याइफबना चटलिबदो कोनुंगदने हाइबा खंगजदे ममानबा सिंगा सानबा चटली ओइरमनी हाइना खंजरमी असुमना याइफबा लेप्तना लाकपना लंबी तंखाई मुक्ता ngaisilakle अदुबो मतमदि थेंजिलकले तंजा अदुदा कोनुंगी लानमी खरा सगोल पाउजिल चटलुबदगी हलकपगी लंबीदा याइफबगा थेंगनरमी लानमी सिंग अदुना याइफबबु कराइदे चटोइनो हंगलुबदा कोनुंगदा मजाइबेमगी नुपा खनबगी चांगिंग अदुदा सरुक याबा लाकलिबनी हाइना हाइरमी मतम अदुदा लानमी सिंग अदुना याइफबबु सगोल तोंगननबा हाइरमी याइफबसु सगोल थक्ता कादुना तोंगलमी असुमना लानमी सिंगा सगोलदा लाकपना हौजिकती कोनुंग यौरमी याइफबा कोनुंग यौरबदा नुपा मयामना चिकना चाइना ngamda खैतिलमी लेबाक निंथौगी मजाइबे मलिकलाइसु मयाम ताननबा असुमना लौरई हौजिक आइगी नुपा खनबा सिदा आइना चांगेंग अनि थमली चांगेंग अनि एसे ngamba मिसक्तुना आइगी नुपा ओइगनी करिगुंबा चांगेंग असिदा ngमोइदबदा तौरुरगा करिगुंबा ngमद्रबा अदुगुंबा मिसक अदो आइगी मिनाय ओइना थमगनी आइगी चांगेंग अदो हाइरगे तारो अहानबगी चांगेंगदी कोनुंगी पुखरी असिदा ममित फीना पुनसिलगा अहुमलक कोइना चटकदौबनी अदुगा अनीसुबा चांगेंग असिना सारंग मनुंगदा फासिन्दुना थमलिबा सवोम असिगी मकोनसिदा आइगी खुदकी खुदोबसे लंगसिनगनी लंगसिनलिबा खुदोबसे पुंजा अमगी मनुंगदा मकोनसिदगी लौथोक्तुना अइंगोंदा पिरकदौबनी हाइरिबा अनीसे ngamba थौना फबा मंगोंदा आइगी थवाई हकचांग कथोकनी अदुना हौजिक चांगेंग असे हौबा यारे असुमना हेक हाइखिबगा नुपा अमा फट चंगलक्तुना चांगेंग अदो पांगथोकलो हाइरमी लानमी अमना नुपा अदुगी ममित अदो फी अमना कन्ना पुनसिलमी अदुगी मतुंग पुखरीदा अमो अहुमलक कोइनबा हाइरमी पुखरी अदो नुपा अदुना अहानबददी फजना कोइरमी अदुबो अनिरक सुबददी पुखरी मनुंग दो ओइना तासनखिरमी मदु उबदा मयामदो वा लाउना नोई लानमी अमा चंगलगा नुपा अदो मरु कोक्तुना मिनाई फिजे छेतपीखी अदुगी मतुंग नुपा अमा अमु थोलखी अदुबो ngमखिदे असुमना मथंग मथंग चांगेंग अदुबो नुपा कयाना तौरमी अदुबो माई पाकपदी कनामता यावखिदे अरोइबदा याइफबा थोलक्तुना चांगेंग अदु यावननबा सेम सारमी मतम अदुदा मजाइबे मना असुमना हाइरई ngaikho nahal चांगेंग असे यावबा यारोय नफी नरोल फावबा मतिक चादबा नंगोंदा अवाबा पिनिंगदे नंगोंदगी हेनबा थौना फबा कया माइथिख्रबनी मरम अदुना नहाक चांगेंग असे यावबा यारोय करिगुंबा यावगे खल्लबदी नुमित हुमनीगी मतम पीरी हुमनी सुबा नुमिता निंगथिबा फिजोल सेतुन लाओ मजाइबे मलिकलाइगी वाफम अदु तारुबदा याइफबा इकाइबना खोंग थांगबा थोखिद्रे ममाई अदु मालेम लैदे येंदुना मखोंग अदुना लैमाइदुदा गिरी गिरी तक्तुना इकाइबा खंगजरी तंजा अदुदा अखाक अराव कयागा लोइनना नोंकन्ना तारकलमी नोंकन्ना तारकपा मरमना तिलंबा मयामसु कोनुंग थादोक्तुना मयुम मयुमदा हनकी याइफबसु मथमोय काइना मयुमदा हलकी याइफबना मयुम यौरकपदा नुमित पुंगता तारे
Maram maduna mama mapana asumna hairami. Imagi yai phaba ichabu khaidorabage mungsup mungzana duna leiribade. Imana haibasu khumde napabungna hanglabasu karimata khumde. Ichabu kanana kari hairaklage. Isagi maithong ubada ningamdabagi mami amadi tari. Hayo imada kari thaudo thokrabage. Ipagi yai phaba namana hairibase khumu. Na phina rosu pungcho chotle. Karaida chatluribano nangbo. Yai phaba haidok loi haina khanjabani. Adubu mama mapana waraukrani khanduna asumna hairei. Ima, papu, nasagi wafamse taraga nachabu dilana laubinu, saubinu ko. Asi hairaga yai phaba wa makha tarei. Ima, papu, ngashise nacha leibak konungda chacharubani. Imagi yai phaba leibak konungdadi kari thabaki kanaga chatluriba. Ima, nacha sena haijage. Ngasise leibak ningthogi macha ibemagi bor khanba numini. Thauramado nasasu saruk yarubani. Adubo ima, pabu, nachagi phirolase matik chade. Nahak kumbana asigumma changyeng yawba yaroi takpiraki. Matam maduda nacha ikaibana konungi miya mangda chumna phawba leppa ngamjakhide. Adubu nasana soiribani khanna konung thaduk laga lakjabani. Ima, nacha landi lan khidabani. Nasagi phijit motlasu mahaki changyeng saruk yabada kayam kaibage. Ima, pabu, kayam kaibage. Imagi yai phaba sese yarese. Adugi wa oiriko. Adugi bu karisu khalunuse. Adugi saru chaka charagane potharo lao. Ima, chakti araibane. Mazai be mana simasu hairaki. Kari hairakliba ima da tamu yai phaba. Ima, numit humni matam piri. Numit humni gi matung ningthiba phije setuna changyeng adu yawba lao hairaki. Ado ima, nasana ikai kiba pen kidaba mayam do mahaki changyeng da mai paklaba matung pen daba ikai kiba mayam do kokani natrabadi kokpa ngamlaro ima. Imagi yai phaba ichagi apamba pumba do imana thungangani madugi kari suwaragano. Isana setnanaba phizol imana piragani. Mazai be mana tharakiba numit masingda yobaga chatnanaba tawrasiko. Nundang su thengzilakle aduna chak charaga botharoko wakhal nuaitaba khalanu. Asumna mamana hairabada yai phaba chak charaduna pothaki. Mathangi numitni mama mapa anido wa tainari. Yai ma, nasana haikiba pumbado mapa ama oina nungaijade. Nahaki nabuk thoki na chana ikaiba nangkibase nangaina ikaibaga chap manaine. Takpiribado chumi. Adubu karisu wabiranu. Ichagi damak aigi ipa laining thausurarel da haijarake. Ichagi damak chatning ba maphamda chatpada khudakta yoba ngamnanaba sagol apaibi amasu nijarake. Phizogi matang su hairake. Ado yai phabado thokino khara haibiram. Ai ipagi manakta yorurake. Inungan basu Heloi yai mana hairibado yarami. Asumna Heloi yai ma mapa laining thogi manak yoraklami. Adugi matung asumna hairami. Ipa laining thau nacha khurum jari. Imom, kari leire. Ipagida lakthokdana lakpadi. Hayo imom, kari leire bage. Ipa laining thau nahaki nasugi karigumba kharani zaba lakjabani. Oh, aigi isu yai phabage. Hayo, isugidamakta ipadagi kari pambage. Ipa laining thau nasudo ngarang leibak konungda chatuna leibak ningthaugi mazai bemagi bor khanbagi changyeng chatlubada ningba kaina halaki. Namomna karigino hanglubada phijet na tai jade
maram aduna changyeng asi yauba yaroi haibiraki. Adudagi icha yaifabado ningba kaina yum halaki ipa ibungo. Karigumba changyeng ase saruk yaninglabadi ningthizaba phije setuna numit humni subaga la utak piraki. Maram aduna nasudo numit humni suba numita changyeng adu chatkani. Madu natrabadi ikaiba pendabana yumda leireroi sikrani takpiri balai ningthau. Maram aduna nasugi sagol apaibi amaga setanaba phizolga pibiyu haina namomna laksabani balai ningthau. Oh, adugi oireko. Ipagi mom nungsibi isudo mimangda chopa yade. Ipa pumnamak khangi uribani. Adubo nakhoi nawana pau taraga isugi ningba thunghange khalibani. Phare hayeng nong hek ngalakpada imomgi ingkhol nungda lairei baki sagol apaibi ama thamlamlage. Aduga se upu silo upu sigi manungda mitrangi thang amadi setnanaba phi makhal makhal yaurabani. Phijola do setpaga isuda mi di lairedana khoyum laina phauba yeta boirasano. Ipa lai ningthau namom oibi ai penjari. Ipagi mang phadraba thaujala se puduna chacharagi ipa ibungo. Ipagi imom isudo nong matangdi ipugi sakhanghaluko. Chalo. Asumna Heloi yaimado upu ama pairaduna mayumda halaklami. Mayum yaurabada macha yaiphabagi manakta changduna sumna hairami. Imagi yaipaba sese nahaki setna chananaba phirolado imana puraklabani. Aduga thang amasu purakbani. Thang ado naraiba katuna sisinau ko imagi bungo. Asi hairega upu ado pirami. Upu ado hek hangtopaga thang piktak tauba ama yauribado tappai. Makhutna hek paibaga thang ado asangba thang ama oirake. Aduga phizol yauribado yengduna leizei. Ima ngasidi nasa pele. Nasagi awatpa ama amuk leitana penjare. Nahakpu ima oina phangjabadi pokpagi mahaibu yaledo ima. Asumna numit adu haukhirami. Mathangi numitni anganba ayuk aduda laining thosararena masugidamak laigi sagol apaibi ama inkhol nungda thambirami. Heloi yai masu ayuk nganna hawatuna inkhol nungda yenglubada sagol apaibi ama leiribadu urami. Sagol adugi manata changduna asumna hairami. Ipa laining thona chanbire. Sagol nahakna aigi icha aduga laining thosararel gina masu oiriba yaiphabase awa ana khudong thiba kayadagi kanbiyuko. Asigi matung yaiphababu haudoktuna sagol adubu yenghali. Yaiphabadi harau ringai amuka hena harau jarami. Asumna numit adu masu haukiduna humni suba numit ke ayuk adudani. Yaiphaba senglaba isingna iru luraba matung mapu laining thona pirakhiba phizol adu setlami. Aduga makhwangda mitrangi thang adu yeptuna lepli. Yaiphabana adumna leplibado mama mapana su urami. Masagi manakta changlaktuna yaipha thousand pibirami. Adugi matung mama mapa anigi makhung sokna khurum jaraba matung sagol apaibi do tongduna konung maikei panglakki. Laigi sagol oibana mikupta konung yoraki. Yaiphaba ubada konungi thonglakliba lanmi ado khoyum lai lakle haiduna konungi ningthau amadi mazaibe mada paudamlami. Matamaduda lanmi aduda ningthau amadi mazaibe mana thina jaiduna tankhi. Adubu hojikti yaiphabana sagol apaibida tongduna sagol adusu makhong lebak thengning thengmang tawduna tauduna leiribado konungi mipung khudimangna urami. Mayamna laigi machani konungda lae haina ngangnaribado ningthausu mazaibe masu tarami. Mapa masasu haunaduna punna thoraktuna yenglami. Matamaduda khoyum laiga pangkhak oireba misak ama uribaduda ngakpadagi mapa masa yengnaduna lei.
Ningthau prap prap tholak-tuna mangakta phi yanduna yaifabada khoirumge tawjai. Matam aduda yaifabana asumna hairami. Iningthau karina tawbiriba adubo tawhaide. Ai miyoibani khoyumlai nachade. Ai mazai bemagi changyeng lakjabani. Kari haiba khoyumlai natte haiba. Isanupigi changyeng laklibini haiba. Khoyum manba ichagumba changyeng ado tawdrabasu isanupi ase nafhamda kacharage. Iningthau madu yade. Ahanba changyeng numita aibu motli. Fizet natai chadi haiduna miyam mangda ikaiba nangkiba misak adune. Maram aduna ai changyeng ado pangthoklaga ikai khibado kokchage khana laklibani. Yaifabagi wahai tabada napana lupluraba mazaibe maliklaido masa matomda ikaiba phauzai. Yaifabagi haidokliba wa ado ngakpo oina konungi lanmi amana mamit ado phi amuba amana kanna punsilami aduga pukhri adu ahumlak koiro hairaki. Yaifabana pukhri adugi akoibada mit punlaga chenbagum karisu laitaba changyeng amagumna chenduna tararak pukhri adu koirami. Adu loirabada mamit pulibado lautoklami aduga sawom thamliba sarang manung aduda mazaibe magi khudobado langsinki. Langsinkiba khudobado puthora otaklami. Wahai chitabada tilliba miyamado pakhatpasu yaurami. Adubo yaifabadi karisu thausaramde. Khudagaduda sarang manungda changduda khudobadu tap pairami. Aduga sawom adudi yaifabagi makhwangda yepliba thangadu ubada sarang adu phakairaga konungi wangmoda hau thakai chenkhirami. Changyeng animak mai paklabada mazaibe maliklaidi lukthaduna leiri. Yaifabasu liklaigi manakta changduna liklaigi khudang adu tap pairami. Matam aduda mazaibe maliklaidi machindagi wahai ama phawba thoklaktri. Yaifabana liklaigi khudang paiba uraga ningthau adudi harauzai. Yaifabana huini maini haida liklaibu pamlaga sagol thakta thangatlami. Adugi matung liklaibu puduna yaifaba mayumda bitna kuppada yaurakhi. Masagi mawung ubada karino khanjai. Ipagi yaifaba kanano nupiside. Pabung namong nupini. Laibak ningthaugi mazaibe mani. Imagi ibungo karino luhongdana karamna puraklibano. Iningthaudo saubana mana paibe yararoi ni nangbo. Amukta thindoro lao yaifaba. Matam aduda liklaino ina khumjarai. Ima namau khurumjari. Ipa ningthaunasu yahaurabani. Imagi imau nungsibe phare phare. Adu oirasu luhongdabadi yadeko. Aduna hayengse luhongnasiko. Ngasi numit asidi imagida hauba hautaba chakchara ama charasido. Adumna numit tarabada liklai mau ama oibagi thabak pumba tawrami. Thabak mayam tawbada mainakta lairubana Purnima manbi maithongdo humang marik marik sukari. Madu ubada yaifaba tapna changlaktuna sumna hairami. Lamhenbi nahakki maithongase humangna namai takidawre. Waramlani aina mateng panglasu yadredo uharaba nangba. Liglai edo ningai chawbi amagom peri peri kharap oinana hairai. Nang ko karim narakanu ko pukning yam nusirisini. Nahan haikibado saunu ko. Nanay nupi lanjareba saunu ba ko. Aibu luna dawbiyu ko. Laman khumnina khanbiganu ko. Adu hairaga yaifabada thot nauraba makhut aniduna chetna konbirami. Mathangi numitni yaifaba amadi mazaibe maliklai luhonglani haibagi pau leibaki kachin koya yongna tarami. Yaifabagi mamana mapa laining thau suraren busu yaifabagi luhongba lakpinaba haibadagi laklami. Liklai di haujiktada ngarang konungi miyamna haibado wakhal tajai. Laining thau suraren bu liklaina makhung sokna khurumjai. Asumna sagol apaibi tongladuna
konungda pumnamak laki. Ningthausu haraubagi ngamkhai lekhidre. Lai ningthau mahakpu ubamaktada apenbana pik thanjaki. Aduga yaiphababu konungi miyamna laigi machani hainaduna thagat wahai kaya hairami. Asumna Heloi gi macha yaiphabaga leibak ningthaugi majaibe maga luhongduna nungaina pankhirami.